Namaskaram, el sonido del presente, el cuenco tibetano. Herramienta para sintonizar en el momento presente. Tú crees que estás en el momento presente porque tu cuerpo está acá, pero yo a ti, hermana amada, hermano amado, te pregunto, ¿dónde estás tú? Si tú dices mi cuerpo está acá, pero tú ¿dónde estás? ¿Te seduce el pasado para estar en el estancamiento del ayer? ¿O tú te dejas seducir por el futuro en una situación ficticia que no es real? La única forma que tú puedes hacer para que sintonices en el momento presente es respirar conscientemente. ¿Cómo respiras conscientemente? Dejando de respirar cuando sientas que te falta el aire. Ahí lleves toda tu atención cuando reanudes tu respiración y respires intensamente el momento presente. Como cuando llenaste tus pulmones de humo, si ustedes fuman, igual respirar a pulmón lleno, y el disfrute es paz inquebrantable. El cuenco tibetano es herramienta para sintonizar en el momento presente, y además el electromagnetismo que produce mi cerebro y mi corazón, el cuenco tibetano sirve como herramienta para difundir esa energía electromagnética a todo alrededor y bendice con la energía del corazón. Namaskaram. Namaskaram. Bendiciones para todos en el nombre del más alto ser.